Кун пекки халиччен пулман. Пӑр ҫинчех баскетболла выляҫҫӗ. Ӑмӑрту ирттерме Шупашкар Арена пӑр керменӗнче ятарласа паркет сарнӑ. Пуҫласа ҫӗнӗ баскетбол уйӗнче Шупашкар хурчӑкисемпе Екатеринбургри Уралмаш каччисем тӗл пулчӗҫ. Раҫҫей чемпионатне ирттерме Чӑваш Енре пӗтӗм майсем пур. Ҫакна Шупашкар Арена пӑр керменӗнче иртнӗ баскетбол вӑййи тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Халиччен ҫакнашкал вӑйӑсем маунтинбайк центрӗнче е Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн спорт залӗнче иртнӗ пулсан малашне 7500 ҫын вырнаҫмалӑх пӑр керменӗнче пулӗҫ. Пӗтӗм тӗнчере ҫакӑн пек пысӑк спорт керменӗсенче кашни спорт вӑййи валли ҫакӑн пек паркет илсе баскетбол вӑййисем, волейбол вӑййисем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак тӗнче опытне пӑхса ҫакӑн пек вӑйӑсем Раҫҫей чемпионат вӑййисене ҫакӑнта ирттерме палӑртрӑмӑр. Баскетбол ҫинче кӑна чарӑнса тӑмастпӑр. Пирӗн кӑҫал декабрь уйӑхӗнче Раҫҫей чемпионатне регболпа ирттересшӗн эпир. Вӑйӑ пирки калас пулсан, командӑсем пӗринчен тепри аван хатӗрленни тӗлпулу тӑршшӗпех курӑнчӗ. Ҫавӑнпа кам ҫӗнтерессине вӑйӑ пӗтичченех чухлама та йывӑрччӗ. Шупашкар хурчӑккисем те, Екатеринбургран килнӗ хӑнасем те ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ 2 метр ҫӳллӗш каччӑсем пӗрин хыҫҫӑн тепри пӗр-пӗрин ункине мечӗк ҫапса кӗртрӗҫ. Вӑйӑ питӗ интереслӗ, чуна ҫӗклет, питӗ лайӑх, куракансем нумай килнӗ, чӑн-чӑн шоу пулса иртет. Шоу тени чӑн сӑмахах пулчӗ. Вӑйӑ ҫав тери кӑсӑклӑ та хӗрӳ иртрӗ. Шупашкар баскетболисчӗсем ҫаврӑнӑҫуллӑрах пулчӗҫ. Вӗсем 78-73 шутпа мала тухма пултарчӗҫ. Кунта спортсменсем ҫине тӑрса хатӗрленни те, куракансем хавхалантарни те, пӑр ҫинчи ҫӗнӗ паркет уйӗ те пулӑшрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.